Hai kawan-kawan semua, apa kabar? Semoga kalian dan saya sentiasa diberikan kesehatan yang baik, amin. Nah, malam ini kawan-kawan saya mau masak kari ayam menggunakan ubi kayu ya. Nah, di sini saya ada ubi kayu yang saya sudah potong dan bersihkan dengan ayam, bawang putih, bawang merah yang saya sudah potong cincang, daun kari dengan serai, santan, serbuk cili dengan serbuk kari ayam ya kawan-kawan. Oke kawan-kawan, mari kita masak ya. Ini garam ya kawan-kawan. Kita goreng dulu kita punya ubi kayu ya. Ini permintaan anak saya nih kawan-kawan, tapi ini malam saya baru masak.
Ini serbuk cili ya kawan. Dan yang ini pula serbuk kari.
Umi, masuk, kasih hidup lampu sana, gelap. Nah, yang ini gula ya kawan-kawan.
Pin. Oh, diam-diam ah. Kenapa lampu tidak dihidup gelap? Nampaknya kawan-kawan saya punya kari ayam ini pun sudah masak, sekarang sudah besar api ya, dan saya angkat. Yung sama. Oh, puyo warna.
Oke kawan-kawan, ini dia kari ayam menggunakan ubi kayu. Saya sudah siap. Sekarang kita orang nak makan ya kawan-kawan, jemput makan. Kawan-kawan, jemput makan. Pimpin, hai. Apin, mama. Ubi kayu. Pin? Hmm? Hah? Hmm? Tadi dia udah makan, ah. Udah sedang bapakmu. Makan dulu lah. Bagi bapakmu. Sudah. Pedas sedikit. Enak. Bibi lain. Tadi dia sudah makan itu apa? Nasi sama buka dia. Kau sudah. Maksudnya? Hmm? Apa nggak? Mas itu. Ada tulang, ah. Tuh apa ayam? Nyamuk loh. Itu Bibi mana tempat papa makan. Jangan jalan.
Makan, jangan tiwi-tiwi. Makan dulu baru tiwi. Jika dipakai seah. Oh, pedas banget. Ya. Pedasan bapak. Di sini nah. Pakai ambil lah. Benar, pedas. Bapak bilang pedas. Tadi dia sudah makan. Ping ping, Ping. Pandai. Nah, makanlah, kau punya permintaan. Mari. Nah, kau makanlah. Kau bilang masih kecil. Kau makan. Lâu mình lại Oke kawan-kawan, kita pun sudah makan. Sekian, terima kasih karena menonton. Jumpa lagi di video. Bye. Bye.